DCC wa Muthambi Anthony Gatonye na ungi wa mbia wa Njuri Ncheke Edward Kamunene ni baugite kana kakali kari ugwatine bunene ka rutano, muno muno kaitene ka bairutha. Aciari nindi bauritwe bamenyere aana bao na kwithira bai bailakia kwa akui makinya onthe kenda batikethira bakiuya mitione iria itiagiri. Gaka iko kagita kara aana baari baingi batanagwa, na bara bangi gutumirwa buthuku giutumi bwa ndugu cia wendo na bubui kuringana na mwaigi kigina wa kanju ya Njuri Ncheke Edward Kamunene. Season ino antu no bambirie kwona mantu maya ma ntano, kwogu bumenyere gantu kau nontu ni twaregania najio. Na tugathi mbere kuimeneria, nontu Njuri nietikirie buu. Ujichunge sana na tukumbuke kwamba one, kuna magonjwa, na wale wasichana wadogo, kunao ambao wanaweza fanya matendo ingine ambayo yanaweza leta labda watoto wakiwa wachanga wapate mimba. Rwaria ruru rwa Kamundi rwaritue nkinya ni DCC wa Muthambi Anthony Gatonye. Aciari bakiuragua kwithirwa bari metho kuthingataga aana bawe kinya gwe kinya. Najua ya kwamba wakati mtoto akiwa shule, huwa sana sana achungwa na wazazi na mwalimu. Mtoto akiwa nyumbani, yule anamchunga zaidi ni mzazi. Na watoto wote wadogo tunawaambia kitu moja tu, ati ni vizuri, ati kama mko nyumbani mkumbuke ya kwamba msifanye jambo lolote ambalo litafanya masomo yako ukirudi shule ikuwe na shida yoyote. Riu aana berutha, nika tukira mujiari, turi akuru ba Njuri, mwana, wi mujiari wa muntu murume kana wa muntu muka, mwana waku, muno, ona muno bonde wa mwari na wa muthaka, umenyage akiuma mucii kuria athiite. Umenye akiuma mucii kuria athiite. Atongoria baba bainyiritie ruthani ruru aana ibabatiri kwithirwa bagichunkwa na nkinya kugwatirwa bunene batikaje kuura. Tutikwenda kwirwa ati uu athi kwa bajuju, athi kwa bau, abana. Uu athii nao, amenye ati atithi kuura nao, kana ka kwina lazima athi nao, ekare nao ntuku nyingi, atithi ntuku imwe agacera agacoka. Na si watoto wote wakae vile inavyofaa, na mkumbuke kwamba mko shule. Na wazazi nao tunawasihi, wakati kama huu, mchunge watoto sana, ukuwe unaelewa pahali mtoto wako ako kila wakati. Na ni vizuri kama mtoto ako nyumbani, mpatie kitu kidogo, hata ama shughuli fulani anaweza fanya, aache kuwa anakaa idle. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.